Kedamtang Thiripu niphai pho aningve porphai nerkep apor malom Khatkhati Police Station angkang raikom saikhi atum kaike ason tovarpi ketarlip asai kedengbom ahut kanghap pontang mate kebentang a-cuff syrup pen inut abangphu aphan kenep ponlong. Birta kelong pon ateng ke joijoi pen birta kelong ateng pensi ajo porphai nerkep malom kiri kakuruk asai dengponlo. Bangso asai kedengpon lake Sub Division Police Officer Rustom Raj Brahma nangpinkhat pon atengsi keton kelang kepangching lapen kiri tarlip asai kedengbom ahut NL07 EC 3884 Pulsar motorcycle Dimapur ahin pen kevangbom thekdunlongsi khangdun pen tarlipdunlo. Bangso kiri tarlip asai kedeng ahut 100 ml a-cough syrup kadokave bong 110 lata kebentang a-cough syrup CC Cough longponlo. Bangso CC Cough kevan abangphu aphan nep ingnang poncheklo. Kachingnang chek abangphu lake Khatkhati Phulbari along kedo Bapi Das asopo Tinku Das pusi pangthekpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.